Narababajije ikibazo, je mbwiza ukuri, kugira baratinya no kubimbwira. Naje ntibatinya kunyigisha. Ndamubaza: none ubu ikiro c'umuceri twokigurisha cogugwa 20,000, mbwira ingene Uburundi buzaba buteye imbere. Umunsi ikiro c'ibiraya cogugwa 10,000, nyereka ingene Uburundi buzaba buteye imbere. Umunsi kugira ngo ufate bisi uva muri centre ville ugenda mu Kanyosha ukajana igikarato cuzuye inoti, mbwira ingene Uburundi buzaba buteye imbere. Abarize ngo ivy'ubutunzi, kandi usanga abize ivyo nyene ga ntavyo bize, ntibigeze biga. Umenga uko biga ni ku bwenge nabwo bunyama. Jenagira ivyo twiga tuvyiga ngo tubishire mu bwenge, hanyuma ubwo bwenge buce bukora. None ivyo twiga, ubwenge duca tubufuta, tukabirundamwo ahantu hari gusa hagaragara. No uretse nimumbarire, muri ngaha muri ndongozi, umunsi ikiro c'umuceri cogugwa 20,000, Uburundi buzaba buteye imbere? Ce mbwira bwera ubwo bunyene aca bigira kubera gusa amahera abantu bagiye bakayavagura bagashika n'ijana, bacavuga ko Uburundi ngo huzemwo ibihera, ngo biruze mu benegihugu, nabo bayakenye kubera ari mu bantu badashika n'ijana. Umwigisha yabwiye Yesu harya gasha na Yesu yabonye vyinshi, ngo abo bantu ngo babaye nabi, ngo nta kuntu wotanga uruhusha umuriro ukaza ukabarigita. Yesu barabimusavye kweri, ati abantu ni bito, nta kuntu woza umuriro ukabarigita. Yesu ati: sigaho, sigaho hasi. None kubera gusa ibihera abantu bagiye bakavagura ahantu badashika n'ijana, barabirunda mu nzu iwabo, baca bavuga ngo Abarundi bose ngo ibihera vyuzuye mu Barundi, ngo numva baca mufata inoti y'ijana muyigire yuko iri oya y'10,000 irutwe n'imeya. Mu kiro c'umuceri n'igihugu 100,000. Genda murabe ibihugu bashaho vyabayemo. Aha muriko murabikinako, aha muriko murabikinako. Hariho igihugu nzi, ugiye gufata bisi utwara umufuko w'amahera ntibanaharura, kuko barazi ko nawe wokuramwo inoti nka 10 ukazitwara, ntaho uzijana. None ivyo nivyo mushakira Uburundi? Le prophète du malheur. Nagira ubu mwari guca muvuga muti: ubu rero dukora iyo bwaba, dukora ibishoboka vyose, ubu nyene dutegereza kubona ihera ry'Uburundi riruta idolari. None mwibaza ko bidashoboka? Ihera ry'Uburundi ntiryoruta idolari burya. Aha rero hari bamwe bize vya bishure bacavuga ngo ariko ararota. Sawa, et pourtant c'est vrai, kubera idayimoni yabagiyemwo ubuke kuvuga ngo nkurumva ngo nagiye ku isoko ngo hariko hahiganwa ngo amarundi n'amadolari. Kutavuze uti nagiye ku isoko ahariko hahiganwa umuceri n'amarundi. Mbe iyo soko y'umuceri n'amarundi kuyanka ukemera iyo muri Etazuni? Banza uje ku isoko y'i Burundi, tubanze turabe ngo igitoro iritiro ikigugwa nk'100,000, ngo ni iterambere ry'Uburundi. Badandaza, ndazi ko ivyo ndiko ndavuga ntavyo mwumva. Mushaka muvyumve, mushaka mureke kuvyumva, Uburundi buzobandanya bugenda. Erega n'urugamba navyo, erega urugamba rw'ubutunzi ni urugamba dutegereza kurwana kandi tuzorutsinda. Je ndabarahiye, jewe murazi ko ndi umugwayi. Je naragwaye kwashi mu 97. Jewe izi ngohe zarera, uno munsi ko zirabura, zirara uruzingo. None kigoye narayishoboye, akakoroshe ariko kunanira jewe. Murareka kurwana, je nzokwirwanira, nzoza kubabwira nayihejeje. Muga ikintu nabonye nuko nabonye ko indongozi zose ziri kuri urwo rugamba rw'umwasi yitwa ubukene. Nanje nisinye ko tuzogwana. Ibanga ryanje ntaryo nzobabwira. Umunsi mwasanze ivyo bihara nabigize ibipapuro, niho muzovyemera, niho muzokwemera ko ndiko ndagwana. Ivyo bihera mwitwaza nzobigira ibipapuro, hasigaye hakomera y'abenegihugu. Yajane muri banki hakiri kare, baje yajane mu mabanki kare, kuko umunsi n'isaha ntawe muzi. Umunsi n'isaha, hariho abavuga ngo barafise ama antennes ngo muri BRB, ngo baza barabibira akabanga. Uwo munsi uzokoroka nk'igisuma. Wagiye ku isoko, uzotaha muhira usanga ibihera n'ibipapuro. Muje ngaho, muje ku rugamba rwo kurwanya ubutunzi bw'igihugu, muca ibiki n'ibiki, ari mwe muvyonona. Canke ngira umusako kugira bihere, tugire umusako. Abashinga amateka baravyemeye. Ejo mukumva ngize umusako, ntimuze mutangare, abashinga amateka barabitoye. Reka, nta zindi solution, turi mu ngwano y'abantu bateye, ingwano yo gutera igihugu kiba igikene, gufata amahera ya BRB yose bakayakurayo, bakayatwara, bagaca banyegeza. Erega iyo ni ingwano, baratugwanije, natwe tuzogwana. Abashinga amateka kizima bavyemeye. Ngiye gupanga akarere, ngiye gupanga akarere. Erega nabwo n'urugamba, n'urugamba, ntidushobora kuvyemera ivyo. Amahera ategerezwa kuba amahera y'igihugu. Burya irya noti si iyiwawe, ijane muri banki. Irya noti si iyiwanyu. Reka nze ndabereke ko irya noti atari iwanyu. Umunsi mwosanga 10,000 isigaye isa n'urwatsi rutoto, nzoraba ko iryo uzosubira kwijana ahantu na hamwe, niho uzomenya ko arya amahera atari rwawe, ari ay'igihugu. Niyo muzobimenya. Ace ngaho mwica igihugu, ndabibona. Abimbuzi twe tuguma twirimira, twimbura. Nk'ubu je nzokwimura ibiraya birenga nk'itoni 300 aha mubunze, ngo muze mungurire ikiro 400, mwicaye ngaho aho kuja kurima. Umwana w'umujene, hariho umwana w'umukobwa ngaha yabaye wa kabiri mw'ihiganwa rya Ndumudeje, yiyororera udukwavu. Ntuze, afise abakozi 50 ku bworozi bw'udukwavu gusa, abakozi 50. Nawe mwicaye ngaho ngo muzobundara kuri ayo mahera muhembwa canke munyuruza. Aya ndazi ingene nzobigira, kandi igihe ntangura urugamba, burya ingwe ntiyarizi gufatira kw'izosi, yarigishijwe. Mbere burya murazi ingene vyagenze. Erega hariho abapfa kuvyumva ngo ingwe ntiyarizi gufatira kw'izosi, yarigishijwe. Urumva, aragiye, ingwe ica ifata ku kuguru, ifata impene irabubeta, impene nayo hanyuma nyene impene aca yumva iyo impene iriko iraja, akaguma akurikira gushika ayitesha ya mpene. Baca batangura kuvuga ngo sha wiyifata kw'izosi, ngo ntawe ari kwica n'ikanda ibigiye kumbe. Yangwe nayo iravyumvise ngo ngo bwabone no gufatira kw'izosi, ica itangura gufatira kw'izosi. Hajya kera yafata ubw'inyuma, ici irahusha kubera impene yagiye iranaga. Erega hariho abantu batazi imvo n'imvano z'imigani imwe imwe. Urumva, abantu nibo bagiye kubivuga, ici iravyumva. None namwe mwaridevoye, mwaranyeretse, nanje zoba ingene ngwana.